Kaya assalamualaikum mga idol, ayarim full video sing kalangan. Ang title na sahol na. Compose by Mang Hajiron. Isang buko na maluoy, ikaw mani magpaluoy. Assalamualaikum mga tay mangod ko muslimin, ay kamu mainu-inu mga untunis-tunis. Pangaapan da kuman, iya kamu mga bariman, hangkan ko inikialang pasal bulan Ramadan. Batina kamu mga umat muslimin. Sahur na bati na kamu mga umat sin Nabi, ipun sin Tuhan. In bulan Ramadan, bulan pagugas sin pangatayan, hangkan subay di kalupangan, indah akan sin Tuhan. Mga tuan, mga dayang, ayaw magpangalo kakatugan, ayaw kamu magpakawa asasat sin syaitan. In bulan Ramadan magsahaya, dia suku baik punya, biradali man malaikat umatnya nagjajaga. Batina kamu mga umat muslimin. Sahur na bati na kamu mga umat sin Nabi, ipun sin Tuhan. In bulan Ramadan, bulan pagugas sin pangatayan, hangkan subay di kalupangan, indah akan sin Tuhan. Batina kamu mga umat muslimin. Okay, magsukol mga idol.